Premier ministre, Messieurs les ministres, les représentants des sponsors, tou bann fami ki inn afekte par bann inondasion, distingués invités, mo swet zot la bienvenue à sa cérémonie de remise de voucher. Zordi, kom le Premier ministre inn finn deza anonse, pou ena enn remiz de vouchers pou donn enn ed bann viktim de linondasion du 13 février et aussi quelques victimes de flash flood du 30 mars pou resevwar vouchers osi. Pou sa remiz de vouchers zordi la, le bureau du Premier ministre finn travay en étroite collaboration avec le State Bank de Mauritius, le State Insurance Company Limited, connu sous le nom de SICOM, le Airport of Mauritius, le Airport Terminal Operations et le Mauritius Duty Free Paradise, e zot reprezantan parmi nou zordi. Sa sink konpagni la finn dakor pou aport zot kontribision an form de voucher e nou remersie zot chaleureusement pou sa led la. Sa bann vouchers ki pou remet ozordi pou permet zot aste meb, matla e ot artik elektromenaze. Zot pou bizin al dan bann magazin mansione dan le voucher e swazir lartik ki zot pou aste. Mintnan, mo ena le plezir invit le Premier ministre pou adres zot laparol. Dabor, les mo swet zot tou bon apremidi. Kouma Madam Fangwen fek explike, nou pe donn bann fami ki finn sibir bann gro dega materyel okour inondasion 13 fevriye, e enn deziem group, rezion Port-Louis, ki finn sibir bann dega parey, me ki pa ti le 30 mars, me ki pa ti lor lalis du 5 avril. Kone, kan bann inondasion ti arive, ki an fevriye, ki an mars, mo'nn rann vizit a plizier fami pou fer enn konsta de ki bann dega ki finn arive, mo fer li mwamem, anmemtan pou asire ki bann travay ki bizin fer par lapolis, par SMF, par ponpie pe fer, e anmemtan pou fer enn premie assessment, koumsidire, avek sertin kamarad minis, inkli les trwa vis-premie, me sirtou minis Baichoo, pou gete lor infrastriktir, si ena kiksoz ki bizin fer. Mo bizin dir ou deza, si pa ti fer sertin travay deza, ou ti pou gagn ankor plis dega. Ena bann plas pa'nn gagne lakoz bann travay finn fer. Li bon ki mo soulign sa. E kouma zot kone, tou Lil Moris finn tromatize par sa katastrof natirel la. 11 nou bann sitwayin finn perdi lavi. Nou finn donn instriksion pou fer enn stel a zot memwar a Rogers Square, e yer, mo finn devwal sa stel la pandan enn seremoni solanel pou enn panse spesial pou zot. Gouvernman, li pou soulaz bann fami ki an detres, pe fer sa zes imaniter la, dan lamezir di posib, e sirtou bann fami ki finn osi finn perdi zot pros, sa mo'nn deza zwenn zot vandredi dernie pou zisteman fer enn lot zes imaniter. Nou tou sansib a zot pert. Dega materyel, ninport ki manier nou kapav ranplase, me kan ou perdi lavi, ou pa kapav ranplase. Nou finn trouv enn zafer osi, enn santiman tre for ki finn degaze apre sa bann inondasion la. Enn solidarite exsepsionel de bann Morisien. Osi, lot zour, le Chief Commissioner de Rodrigues, Serge Claire, inn fer enn kontribision de bann Rodrige, ki fer ou'nn trouve lor televizion, pa zot mem. Dan sa ka la, dimoun pa finn get divan, deryer, pa finn get kominote, pa finn get gran, pa finn get piti. Zot inn montre enn sans de patriotism e solidarite pou zot vwazin, pou zot prosin. Se sa ki konte dan bann moman de tromatism ki dimoun kone. Se sa ki konte, sa solidarite la. Gouvernman osi pa finn res insansib. Nou finn deplway tou le mwayin a nou dispozision pou esey retablir bann kiksoz pli rapidman posib. E dezieman, nou fer bann zes imaniter, bann sitwayin ki finn perdi zot pros oubien ki finn perdi zot bann lefe dan inondasion. Tou bann institision ti mobilize. Lapolis, SMF, Coast Guard, GIPM, ponpie, CEB, CWA. E zot fer enn travay remarkab. Parfwa mem, zot finn expoz zot lavi pou esey sov dimoun. GIPM, kouma zot kone, inn servi elikopter pou sov dimoun. Mo ti anvi ankor enn fwa remersie zot. Mo sagrin ki mo trouv lopozision kritik lapolis, koumadir zot pa'nn fer nanye. Se fo. Zot finn travay aras-pie. Lot zour la dan parlman, ena dir koumsa SMF pa ti prezan. Fos. Mwa, mo'nn trouve, nou ena foto. Me pou zot, ninport ki manier fer politik, e li posib. Lot zafer nou'nn fer, e sa mo fer zot osi kone, parski enn parti petet dan zot pa kone, leta sivil ki tom sou mo biro, biro Premie Minis. Nou finn al ver sa bann dimoun ki finn perdi zot bann dokiman ofisiel, par exanp, sertifika nesans oubien sertifika maryaz. Olie deranz zot, fer zot vini kouma normalman fer, nou finn avoy zot. Si zame ena parmi zot ki pa finn konn sa, zot fer nou kone, nou pou fer parey pou zot. Mo bizin dir zot osi ki li bon zot kone, parski petet zot pa realize. Okenn pei dan lemond, okenn pei dan lemond pa donn sa kalite soutien dan bann ka de katastrof natirel. Zot pa done, okenn pei. Lamerik, ti ena enn gran siklonn, apel Katrina, inn pase, plizier lane de sela la. Lot zour la, mo pe get lor news, lor CNN. Plizier lane inn pase la. Ena dimoun, zot lakaz parey, finn kraze, zot pe plengne, zot pena nanye. Zot pa fer. Haiti, ti ena enn tranbleman de ter masif. Nou, nou fer kontribision nou osi. Li gagn boukou led internasional. Malgre sa, laba osi, mem zistwar. Nou perdi enn, dayer enn Morisien perdi so lavi laba. Parski zot kone. Boukou dimoun res parey. Konbien lane apre la, ankor parey. Li bon osi ki mo explik zot sa pou zot kone, parski ena dimoun panse se normal ki gouvernman kapav fer tou. Nou pe fer enn zefor spesial, nou. Li bon mo explik zot osi bann prosedir ki nou finn adopte pou zot kapav konpran. Parski mo kone ena malantandi. Ena ti pe dir, be kifer pa'nn donn an fevriye la, non? Dan lopozision, pe bann dimoun pe dir, bann fevriye pa'nn gagne, mars inn gagne. Ena bann rezon pou sa. Li malere, mwa mo trouv li malere ki ena sertin dimoun ki fer politik lor maler oubien lor kadav dimoun. Kouma mo fek dir, bann lezot pei pa fer, Lamerik, Langleter, Lafrans, zot pa donn okenn led imaniter. Seki zot done, se sekirite sosial, kouma ti pe fer isi avan. Me sa enn ti led. Apre sa, ena enn labitid dan sa bann pei la ki dimoun pran lasirans. Donk, lasirans ki sekirite. Sa osi dan Langleter, mo rapel, par kelke zane de sela, hein, bien, pa'nn arive dan Langleter sa, gagn siklonn. Ankor enn fwa, sanzman klimatik. Gagn siklonn dan Langleter. Boukou lakaz andomaze. Loto finn andomaze, bann zarb finn tom lor bann loto. Okenn led imaniter, gouvernman angle pa done. Se lasirans, mo rapel, ena bann lasirans, enn kou la pe dir, be zot pa ti kouver flooding, zot pa'nn kouver siklonn, refiz peye. Bann dimoun la res koumsa mem, rekoumans a zero. Isi a Moris, kouma mo dir toultan, se ena sekirite sosial. Me sa zes imaniter ki mo pe fer azordi la, ki gouvernman pe fer, pa ti existe avan. Ou kone, ena dimoun, samem ki mo, parfwa mo, selman mo kone dimoun pe konpran. Lopozision pe koz bel bel koze. Ena pe mem ankouraz bann dimoun, li bon zot konn sa, pou al stasion lapolis, pou al azout zot nom lor lalis. Zis pou fer lalis la vinn pli long, lerla pou fer zot. Li pa korek. Pa sa kas la. Se enn kas ki nou'nn gagne pou fer enn sertenn kiksoz. Avan sa, mo fer zot rapel osi. Plizier fwa finn arive Moris, pa premie fwa ki pe arive dimoun inn perdi zot lavi, ki dan aksidan, ki dan inondasion, et cetera. Ou kone, mo bizin dir ou, ler mwa mo vinn Premie Minis, premie fwa, mo zwenn bann dimoun, bann fami pov. So misie lor motosiklet, oubien pe marse lor sime, enn loto vini balye li aswar. Pa gagn sofer la. Oubien sofer la pena lisans, pena lasirans. Ki sa dimoun la gagne, dimoun pov la? Zis sekirite sosial. Se la, ti ena plizier ka, kouma mo dir, ti ena mem bann ka inondasion, bann lakaz pran dife, e ena mem bann peser disparet, bann elver gagn problem ek zot bann zanimo. Zame pa ti pe fer nanye. Se mwa ki, pou lapremier fwa, mo sey met sa Prime Minister's Relief Fund la dibout. Les mo fer ou rapel enn zafer. Ou rapel ki manier radie Makonde ti inonde, ti vinn enn tom ouver, bizin dir. Sak fwa ena gro lapli, bann ros, gro gro ros degringole, e dimoun finn perdi lavi egalman. Radie Makonde. An 1989, bann dimoun ti pe al maryaz dan enn bis. Li fer enn aksidan. Ti ena boukou delo osi, fer enn aksidan. Pon Makonde ti inonde. Bis la fer enn aksidan, li tom dan lamer. Mo fer zot rapel, 1989, trwa dimoun mor. Enn ti baba, enn zanfan ek enn madam. Eski ti ena enn zes imaniter kouma nou pe fer la? Pa ti ena. Petet zot pa pou rapel, pa ti ena. Zis sekirite sosial. Pli pir, sa inn arive 89. An 2004, setadir 15 an apre, an 2004, zot pa'nn fer nanye pou sey repar sitiasion. An 2004, enn lot inondasion, enn lot aksidan, mem plas. Enn zenn de 32 an perdi so lavi. 15 an apre la, okenn zes imaniter, okenn sanzman pa'nn fer lor pon la, absoliman nanye. Se an 2005, kan mwa mo revinn Premie Minis, lerla, mo kamarad Hervé Aimé, ki pa ti minis alepok, li vinn atir mo latansion ki sa ti bizin priorite parski li pou rearive ankor. Lerla nou finn investi 195 milion roupi pou fer enn pon modern e pou nou evit sa bann aksidan ki finn arive, dimoun perdi lavi. Me osi li bon kone, kan ti pe ariv sa, le sid de nou pei ti pe koupe avek lwes. Pa kapav vwayaze. Zordi, ou kapav, mem si ena gro gro lapli. Me ou poz ou kestion, kot sa bann dimoun la ki pe kritike la ti ete? Bizin dimann zot ki zot ti fer zot. Olie vinn met baton dan larou, se mo gouvernman ki pe moderniz bann infrastriktir zordi, pou nou asir sekirite tou bann sitwayin. Kouma mo dir ou, si nou pa ti fer seki nou fer deza, be, nou ti pou ena pli boukou dimoun ki ti pou ena katastrof. E les mo explik ou ki manier mo'nn gagn lide pou fer sa Prime Minister's Relief Fund la, parski li pa ti existe avan. Se an 97, ou kone sak lane kan Mauritius Turf Club, zot organiz lekours. Me pou organiz lekours, pou bann zourne lekours, zot bizin gagn permision di biro di Premie Minis. Depi mo'nn vini, mo pe trouv sa bann zafer la, an 97, zot fer ekrir mwa pou dimann, ankor enn fwa, pou zourne lekours. Mo fer apel so reprezantan, so sef ti Gilbert Mervin alepok. Mo fer apel li. Mo dir li, get sa, mo pou aksepte lor enn kondision. Mo'nn explik li bann ka ki ti pe gagne, bann dimoun ki perdi lavi betman. E mo le fer sa Prime Minister's Relief Fund la. Lerla trwa so reprezantan vinn get mwa, ti ena limem, Misie Gilbert Mervin, Misie Benoît Aloax, enn Misie William Chang, vinn get mwa e zot fer enn premie kontribision de 5.2 milion roupi dan sa fon la. E se la ki nou koumanse. An 1998, premie fwa nou servi li pou donn bann relief, bann dimoun, kouma mo dir, enn zes imaniter. E li bon kone osi. Li bon kone osi kan mo perdi eleksion an 2000, Prime Minister's Relief Fund, tegn, pa'nn pran kontribision. Li bon konn sa, pa'nn pran. Enn sou pa'nn pran zot. Ler mo revini, mwa ki mo remet li dibout ankor. Li bon sa osi mo souligne pou zot kone. E an 2006, pandan mo deziem manda, mo'nn elarzi sa bann kriter la, parski mo trouve ena dimoun pa tom ladan, ki ena bann ka malere ki pa pe tom parmi sa bann kriter la. Parski kriter la, li bien defini. Se pa mwa ki deside mo pou donn X, Y, Z. Mwa, mo'nn met fon la, fon la zere, fon la zere par bann fonksioner e bann profesionel. Ena bann kriter bien strik sa. Pa kapav dir ki tou dimoun tom ladan. Sinon, pa pou kapav fer li. Li bizin bien strik. E li bon kone, par exanp, ena dimoun pe dir, be, nou si nou gagn inondasion, be nou pa trouv nou lor lalis. Mo redir li, kouma ti arive pou Port Louis, li kapav vinn arive. Parski li demann boukou travay. Sirtou, kone, li bon, mo dir ou, kan dimoun azout zot nom adisionel, li fer travay la vinn pli lour. Bizin re-al tcheke, bizin re-al gete. Ena bann dimoun pa mem res dan landrwa met zot nom. Me nou pa kapav fer sa. Parski ena bann kriter strik, li pa mo kas sa. Dimoun inn donn kas, mo'nn met sa fon la, me nou bizin zer li dan enn fason profesionel. Fode li tom dan kriter la. Ena dimoun si dilo inn rant dan so lakour, me pa'nn domaz so lakaz. Se vre, dilo inn rant dan so lakour, me li pa tom dan sa kriter la, sa pou nou kapav donn li. Se sa ki mo ti anvi explike, se poukwa nou tarde dan zot ka, anmemtan nou gagn deziem inondasion, se poukwa nou pe donn li enn tipe plis apre. Me, kan mo trouv bann la koze, mo fer ou rapel, ena bann, mo trouv inpe bann gran dimoun la. Rapel ki ti fer ek pansion vieyes, kan nou ti perdi eleksion. Pa ti met nouvo kriter pou pansion vieyes, ti pe ras bann pansion bann vie dimoun, ena dimoun inn mor, inn al pran so pansion dan biro, gagn sok ki li pa pou gagn so kas an desam. Pandan fet lane, perdi lavi. Ou rapel lansien Premie Minis, ou bizin dir lansien, lansien, Anerood Jugnauth. Li ti refiz donn dializ enn ti zanfan. Li apel Popia. Si li pa gagn dializ, li pou mor zanfan la. Li refiz donn dializ. Mo poz kestion dan parlman. E li fer so minis reponn, ti Finet. Me Finet inn dir mwa apre, li oblize reponn parski Premie Minis donn instriksion reponn sa koumsa. Li dir si pou introdwir dializ gratwit dan lopital, be pei la pou fer fayit. Pei la inn fer fayit la, mo'nn introdwir mwa. Inn fer fayit. E li dir, e kone plizier dimoun, pa zis sa zanfan Popia la, plizier bann pov ki pa kapav, pena kas pou zot al fer dializ pou peye, inn perdi zot lapel, zot lavi. Malgre lapel ki nou'nn fer, dan ka Popia, mo rapel, mo dir, fer enn zes imaniter, enn ti zanfan sa, pe al lekol, pou zis sov so lavi, fer enn ka eksepsionel. Li dir li pa pou fer okenn eksepsion. Sa bann dimoun la, se bann dimoun ki pena leker. Enn eksepsion pa'nn fer, zanfan la inn mor dayer. Pou zot, sak fwa mem refrin. Pei pe fer fayit. Bien bizin kontrol depans. Rapel bien, e toultan mem senario sa, li bon zot rapel. An 82, avan 82, zot mem fer lagrev sovaz, zot mem blok lepor, zot mem koup elektrisite, zot mem sabot lekonomi. Apre kan zot vini, zot lekonomi, pas travay finn fini lekonomi, aster nou bizin ser sintir. La mem dir ou manz patat maniok. Ou rapel, li tir sibsid. Li dir sibsid lor dirigasion, se diri pou lisien. Toultan mem senario. An 2000, kan zot revinn o pouvwar, premie zafer zot fer, premie mem, ki zot ti fer? Ogmant tax lor gaz, lor petrol, premie zafer zot fer sa. E zot mem refrin, pena kas. Fer atansion, zot fer mem refrin sa kou la, parski la zot ti ena lintansion tir transpor gratwi, zot dir sa. Fer atansion, mem refrin ankor. E mwa, mo pe donn ou garanti, minis finans la, nou pe fer krwasans dan enn lepok kot lezot pei pa pe fer okenn krwasans, okontrer zot dan resesion. Se parski nou pe fer enn travay, nou pe servi nou bann kontak nou ena, nou pe sey fer enn travay. Donk, mo pou kontigne lor mem sime, pou kontigne ed bann dimoun ki bizin gagn led e pa pou fer. Mo bizin dir ou lor sibsid diri, lafarinn. Non selman ti retir li, ti tir li mem an 82, apre eleksion 82, ti re-retir li la, kan nou ti dan lopozision ankor an 2000. Ti redir mem kiksoz, selman nou met enn vole kout presion, fer miting, kestion, ki finalman, zot rekile. Ti enn explozion dan Grand Baie, ou rapel? Zot dir gaz, Amerikin tou ti vini. Me zame rapor la pa finn depoze. Me dimoun inn mor, ti gagn zes imaniter, zis sekirite sosial. Se poukwa mo dir ou, se mwa ki inn introdwir dializ gratwit dan lopital. Ankor dimoun pe gagn dializ. Li gratwit, li kout ser, se vre li kout ser. Me selman se poukwa nou bizin travay, gagn krwasans pou nou kapav kontigne. E pey pa pe bankrout. Bann gran gran koze pe koze la. Zot mem ki pou vinn dir parey. E ou kone, dan bann lezot pei osi, kouma mo dir ou taler la, pa pli tar ki yer, pa pli tar ki yer, Singapour, zot ti vini, bann exper Singapour, mo ti fer zot vini. Parski zot ena inpe mem klima ki nou, e zot pe gagn bann mem problem, selman zot bien, bien efisian. E zot sey trouv bann rezon. Zot dir nou, par exanp, ki la, yer, finn gagn flash flood dan Singapour. Regagn flash flood dan Singapour, ki pa ti pe gagne avan. Nou bizin atann ki nou pou ena bann katastrof natirel. Se poukwa nou pe pran tou sa bann prekosion ki nou kapav pran la. Me se kouma pou fer konparezon. Lamerik, ki enn pwisans mondial, kouma ou kone, premie pwisans mondial, ki ena tou kalite teknolozi. La, la, bliye Katrina, la, la, fek gagn enn gran dife, enn explozion dan Texas, dan Houston. Plizier dimoun finn mor. Enn bon kantite dimoun finn mor dan sa explozion la. Lemer ek sef lapolis vinn lor televizion. Bann lapres pe poz kestion. Ki mem gagn permi? Nou pe gete, nou pa ankor kone. Ki ti ena laba? Nou pe gete, nou pa ankor kone. Eski ena bann gaz toksik? Nou pe gete, pa ankor kone. Mo pe get sa, mo pe panse, si sa ti Moris, sa va pa. PMQ, mo dir, mo pa kone, mo pa kone, mo pa kone, be, demisione. Par kont, mo pe dir tou dimoun demisione. Parski zot bizin gete avan pou kapav dir. Pa kapav fer li parey. La, la, fek gagn flash flood ankor laba osi. E dan sa explozion, plis ki 50 000 dimoun inn res san elektrisite, apar so bann lamor, ankor san elektrisite. Chicago, ena de semenn de sela, inn gagn inondasion parey. Pli pre ki nou la, Kenya, gro lapli pandan trwa semenn. Exsepsionel, pa'nn gagn otan lapli. 36 dimoun finn mor dan sa gro lapli la. Preske 20 000 dimoun finn bizin deplase parski pa kapav res dan zot lakaz. Me ankor enn fwa, hein, pena zes imaniter, sekirite sosial. Arzantinn, ki enn pei boukou pli gran ki nou, boukou pli for ki nou. Zot finn lager ek Angle tou, zot kone, pou Falkland Island. Zot ena tou kalite avion, elikopter. La finn gagn flash flood laba, inn gagn kelke semenn. Ankor enn fwa laba, enn trantenn dimoun, seki mo pe sey rapel, ti ena 20, apre mo konn inn vinn 30, inn mor, perdi lavi. Ena dimoun inn bizin mont lor zot lakaz pou zot pa nwaye. Inn res lor sa lakaz la mem pandan enn lanwit dan lapli. Pa'nn kapav ed zot, elikopter pa'nn kapav vini. Nou realize si ti Moris ki ti pou dir la. De poukwa nou dir nou bizin, nou le tir bann leson. Nou kone flash flood la, tou bann exper dir nou sa mem la, hein, ki li dan Nasion Zini, ena profeser Jeffrey Sachs ki fer bann komanter lor seki arive Moris. Zot kone ki dan tanperatir Losean Indien pe ogmante. E pli li ogmante, pli li fer presipitasion, pli ena sans ki ou pou gagn ankor bann efe klimatik, bann katastrof parey. Donk nou bizin prepar nou. Se poukwa, olie fer bann palav, mo'nn fer bann exper singapourien vini, zot inn deza fer enn premie rapor, e tou dimoun dakor, ki bann ansien direkter meteo, ki bann Singapourien, zot tou dakor ki mem si ti ena enn radar, pa ti pou kapav kone dan sa ka la. Pa ti pou kapav kone. E mo bizin remersie gouvernman Singapour ki finn ed nou dan sa ka la, parski nou finn fer. Mo bizin dir zot enn zafer lor radar. Ou kone, radar koumans kase an 2000. Zis avan eleksion, nou koumans gagn problem lor radar. Bannla, so bann fotograf ki ou gagn, nepli, on va dir, kapav kont lor li. An 2002, radar la kase net, pa kapav servi. 2002, zordi nou pe koze sa bann la. Mo fer ou kone, Piti. Kone ki mo pe dir, kan mo dir Piti ti poz kestion dan parlman, li poz mwa kestion li. Li dir kifer pa ena aste radar. Mo dir, eski to kone, an 2004, an 2004, Premie Minis gagn bann meteo fer li kone ki bann Zapone inn aksepte donn enn, seki apel enn soft loan, setadir lintere bien ba, pou enn radar pou Moris, an 2004. Zot al zot al fer Premie Minis kone. Premie Minis avoy sa let la Minis de Finans. Ou kone kisannla ti Minis Finans an 2004? Ou kone Minis de Finans ki'nn reponn? E li mem pe poz kestion. Li dir koumsa, non, pa pou kapav. Bizin fer enn tender. Li pe donn twa loan, soft loan. Li pe rod fer tender, li poz ou kestion kifer. Bizin enn rezon kifer, kan ou pe gagn soft loan. E mwa, mo'nn gagn li, mo fer ou kone, kado. Pa soft loan, pa nanye. Kado nou'nn gagn li, nou. Pandan bann negosiasion ki nou'nn fer. Me, vwala diferans. Zot koz rapor Gibbs. Li bon ki mo dir ou, mo touzour pe koz rapor Gibbs, parski telman foste pe koze. E kone seki problem dan Moris? Enn dimoun koz enn foste, lagazet repran li, radio repran li, mem dimoun telefone, li vinn laverite. Get lor rapor Gibbs, pibliye an 2003. Li dir ki bizin fer bann travay lor drin. Zot met kas dan bidze 2003, 2004, 2004, 2005, zot fer provizion pou 300 milion roupi pou fer bann travo drin. Apre rapor Gibbs. Ou kone? An 2003, kone konbien zot depanse? 42 milion roupi selman. Se tou. Lane apre, zot depans 142. Savedir dan sa 300 milion la, ou'nn fini trouve ki kantite pa finn depanse, pa finn fer travay, pa finn fer nanye, malgre lefe ti ena enn rapor. Li bon osi ki mo dir zot ki dan tou mor dom kouma arive la, par lalwa, ena enn lanket zidisier, nou pa pe kasiet, ena enn lanket zidisier pou determinn bann sirkonstans, bann evennman tris ki finn arive 30 mars. Si ena dimoun ena linformasion, li al donn sa dan lanket zidisier. Li lib pou done si li panse li kone. Li done. Me la, li bon kone, nou'nn met depi 2005, 2.5 miliar. Konpar zot 300 milion, sa swi, inn depans zis apepre lamwatie. Nou met 2.5 miliar roupi pou bann travo drin. Si pa ti fer sa, kouma mo dir ou, ti pou ena ankor problem. La, apre flash flood, seki mo'nn aprann, li met ankor kas preske 1 miliar adisionel. Se konpare manier nou, nou pe travay ek manier zot, zot ti travay. Avan ki mo prosed pou remiz de vouchers bann sinistre, mo ti anvi dir zot ankor enn fwa ki, kouma zot kone, demin se le 1er me, nou finn deside, par respe bann dimoun ki finn mor, nou pa pe fer miting 1er me. Lopozision kapav dir seki li le, nou, nou kone, nou pe al lor enn prinsip, e par sign de respe, nou pa pe fer miting. Les mo konklir an dir zot ankor enn fwa, mo remersie tou bann lotorite ki finn travay arrache-pie. Mo le remersie osi sa solidarite exsepsionel ki mo'nn trouve parmi bann Morisien. Nou bizin, okontrer, sey gete kot nou kapav amelior sitiasion, fer bann zafer ki kapav minimiz, parski dapre nou, bann problem katastrof natirel nou kapav gagne ankor, nou bizin minimiz so lefe. E mo pou touzour, mo gouvernman, se enn gouvernman sosialis, mo pou touzour vinn an ed, kouma mo pe fer a bann pli demini de nou sosiete. E seki nou le, seki zot kapav sey repran zot kour de lavi kouma bizin. E mo bizin dir zot osi ki, kouma mo'nn explike, pou bann rezon administratif, kan dimoun koumans azout zot nom, lot, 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 li vinn difisil. La, par exanp, pou Port-Louis, kan nou ti fer, mo ti dir li dan mo diskour ki mo ti fer, ki pou ena petet dimoun ki'nn rate. Kone kan lapolis ale, parfwa seki'nn arive, dimoun la kit lakaz, laport la ferme, li pa'nn resi pran bann nom. Parski kan zot pe donn nom lor stasion la, sa enn zafer bizin recheke apre. Donk, ena enn lalis 36 dimoun ki pou, de Port-Louis ki pou la, inn tom dan lalis la. Pou 13 fevriye, ena enn lalis de 179 dimoun la, aktielman. Donk, fer enn total de 215 dimoun ki pe gagn voucher zordi. E mo redir parey pou bann dimoun di 13 fevriye ki finn afekte, petet kapav arive enn ka, de ka ki inn rate la pou bann rezon administratif, pou bann lezot rezon. Si sa inn arive, nou pou fer parey kouma nou fer aktielman. Me selman ena bann kriter bien strik, initil dimoun al azout zot nom pou panse, savedir zot pou gagne, li pa travay koumsa. Li bizin al dapre kriter. Mo oule osi remersie bann dimoun ki'nn fer bann kontribision de bann vouchers sou CSR. Lafwa dernier, ti ena trwa konpagni, ofet, ti ena Courts de Maurice, enn gran magazin, ti donn 5 milion. Ti ena Kalachand Company ti donn 3.5 milion, e International Financial Services Limited ki ti donn 2.5 milion. ki nou ti met pou donn vouchers. Set fwa si ankor, nou finn gagn ankor, nou finn gagn de State Bank de Maurice, 10 milion, SICOM, 5 milion, Airports of Mauritius, 2 milion, Atoll, 2 milion, e Mauritius Duty Free Paradise, 1 milion, ki fer enn total de 20 milion ki nou pe distribie an bon. Sa bann vouchers la, ankor enn fwa, parski, ou kone, nou pa'nn rod fer de kategori dimoun. Li pou enn difikilte pou nou fer enn dimoun gagn enn kalite, lot kalite, pwiske sa bann konpagni ki finn deza donn vouchers la, se ver zot mem ki nou'nn ale, setadir Courts avek Kalachan et Compagnie Limitée. Mo remersie zot pou zot atansion. Nou pou fer enn ti, nou pou donn bann sertenn vouchers sinbolikman. Apre sa, nou pou invit zot pou bwar enn tipe dite ar nou. E apre sa, zot leres pou kapav pran zot vouchers, madam pou fer gete. Mo krwar nou fer sa lao, si mo pa tronpe. Anba, anba isi.